מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ע"ז עמוד א'. לאמיר אנהייבן גאנץ אונטן ביי די משנה דף ע"ו עמוד ב'. זאגט די הייליגע משנה, חמשה דברים באים בטומאה ואין נאכלין בטומאה. ס'איז דא פינף קרבנות וואס מען קען זיי מקריב זיין בטומאה. דאס הייסט כאטשיג אונז ווייסן, א איד וואס קומט אריין אין בית המקדש מקריב זיין א קרבן ווען ער איז טמא, איז ער בכרת, די גאנצע קרבן איז באמת גארנישט. דא האב איך א דין אז טאמער רוב כלל ישראל זענען טמא, אדער רוב כהנים זענען טמא, אדער רוב כלי שרת זענען טמא, מעג מען מקריב זיין די פינף קרבנות. נאר וואס, עסן פון די קרבנות דאס קען מען נישט. דאס הייסט, כאטשיג באמת אין א נארמאלע פאל וואלט איך געגעסן דעם קרבן נאכדעם, זאג איך ניין, מקריב זיין דאס יא, אבער גיין שפעטער עסן פון דעם קרבן דאס קענסטו נישט טון. גייט זעהן יעצט די פינף פעלער פון א קרבן תמיד, למשל פון דעם רעדט מען נישט, און אונז ווייסן, קרבן תמיד האט מען אייביג מקריב געווען, צו ס'איז געווען שבת, צו ס'איז געווען ראש חודש, צו ס'איז געווען יום כיפור, צו ס'איז געווען פורים, וואס זאל נאר זיין האט מען מקריב געווען א קרבן תמיד. פארוואס ווערט עס נישט אויפגעציילט דא, ווייל דאס איז דאך אויך א קרבן וואס מען ברענגט ווען מען איז טמא. נאר וואס די משנה וויל דא דווקא אויפציילן קרבנות וואס מען האט מקריב געווען און נארמאל וואלט מען עס געגעסן, אויף דעם זאגט די משנה, מקריב זיין, יא, דאס קענסטו טון, אבער גיין עסן פון דעם קרבן, ניין, דאס קענסטו נישט טון. און דאס איז דווקא די פינף קרבנות וואס זיי האבן ביידעס אין זיך, סיי מקריב זיין און סיי גיין עסן. אויף דעם זאגט די משנה, וואס זענען די פינף זאכן? זאגט די משנה אזוי, די ערשטע זאך איז, העומר, א קרבן עומר. קרבן עומר האט מען געברענגט די צווייטע טאג פון פסח, האט מען געברענגט פון חיט פון סולת, האט מען געברענגט א קרבן מנחה, וואס די קרבן מנחה האט מען געמאכט קמיצה וואס מען האט געלייגט אויפן מזבח, שפעטער די רעשט האבן די כהנים געגעסן, אויף דעם זאגט די משנה דעם קרבן עומר מקריב זיין יא, דאס קענסטו מקריב זיין, און נאכדעם קען מען שוין עסן פון די נייע תבואה, אבער די כהנים זאלן עסן דערפון ניין, דאס שוין נישט. צווייטע קרבן איז געווען שתי הלחם, שתי הלחם זענען געווען די צוויי חלות וואס זענען געווען פון חיטין, וואס מען האט געמאכט מיט זיי תנופה צוזאמען מיט די צוויי כבשים, און נאכן תנופה, נאך די עבודה מיט די כבשים, האבן עס די כהנים געקענט עסן. איז ווייטער זאגט די משנה, ברענגען, דאס זאלסטו אוודאי ברענגען, און נאכדעם קען מען שוין נוצן די נייע תבואה צו ברענגען פאר קרבנות פאר מנחות, אבער זיי גיין עסן, נא, דאס קען מען שוין נישט. דריטע זאך איז, ולחם הפנים, די לחם הפנים וואס מען האט אויסגעטוישט יעדע שבת, מען האט מקריב געווען די לבונה אויפן מזבח, זאגט די משנה די זעלבע זאך, אז רוב ציבור זענען טמא, רוב כהנים זענען טמא, אין אזא פאל זאג איך דיר ניין, טוישן, גיין לייגן אויפן מזבח, דאס קענסטו טון, אבער גיין עסן די ברויטן, ניין, קענסט נישט עסן די לחם הפנים. די פערדע זאך איז, זבחי שלמי ציבור, אזוי האט מען שוין יעצט געשמועסט, צוזאמען מיט די שתי לחם האט מען געברענגט צוויי כבשים וואס דאס זענען געווען די שלמים, איז דעם זאג איך ווייטער, מקריב זיין יא, אבער די כהנים זאל שפעטער עסן, ניין, דאס קענסטו נישט טון. און די פיפטע זאך איז ושעירי ראשי חדשים, צוזאמען מיטן קרבן מוסף פון ראש חודש האט מען געברענגט דארטן א שעיר, איז דער שעיר געווען לכפר, דער איז ווייטער, מקריב זיין יא, אבער גיין עסן דאס קענסטו נישט, וויבאלד די עולם איז טמא, וויבאלד רוב כהנים זענען טמא, מקריב זיין קענסטו, אבער די אכילה דאס קען איך נישט טון. יעצט וואס האט עס מיט אונז? אויף דעם ענדיגט צו די משנה פסח שבא בטומאה נאכל בטומאה, א קרבן פסח וואלט איך געמיינט די זעלבע זאך, אויב רוב ציבור זענען טמא, רוב כהנים זענען טמא, וואלט איך קען מיינען okay, אונז ווייסן, מקריב זיין יא, אבער אכילה נישט, אויף דעם זאגט די משנה ניין, עד כאן. דא איז אנדערשט, הפסח שבא בטומאה, נאכל בטומאה, עסן קען איך עס יא, פארוואס? שלא בא מתחילתו אלא לאכילה, די גאנצע point פון דעם איז, די גאנצע זאך וואס די תורה וויל, איז זאלסט עסן א קרבן פסח, איז אוודאי ווען דו קענסט עס מקריב זיין, קען איך עס עסן אויך, ווייל דאס גייט האנט אין האנט, די תורה וויל זאלסט עסן א קרבן פסח, איז אז דו קענסט עס מקריב זיין, קען איך עס אויך עסן. זאגט די גמרא, חמשה לאמעוטי מאי, די משנה זאגט אונז חמשה דברים, פינף קרבנות וואס זיי קען איך מקריב זיין אבער נישט עסן. און די גמרא פרעגט וואס איז די צאל, וואס גייסטו מיר זאגן חמשה? איך קען אליינס ציילן, איך צייל די קרבנות, וועל איך זען איך קום אן צו פינף, וואס דארפסטו מיר עפעס זאגן חמשה, וואס קומסטו מיר עפעס מחדש זיין, לאמעוטי מאי? ענטפערט די גמרא לאמעוטי חגיגת חמשה עשר, וואס איך וויל וואס איך וויל ארויסנעמען פון דעם איז די חגיגת חמשה עשר, אזוי ווי אונז ווייסן, יעדן טאג, יעדע יום טוב, צו ס'איז געווען פסח, שבועות, סוכות, האט יעדע איד געברענגט א חגיגת חמשה עשר, א קרבן וואס מ'האט געברענגט די ערשטע טאג פון יום טוב. ס'איז געווען א תשלום, האסט נישט געקענט ברענגען די ערשטן טאג, האסט געהאט נאך זיבן טעג וואס קענסט עס מקריב זיין. אבער דסלקא דעתך אמינא איך וואלט געהאט א צד צו זאגן, כיוון דקרבן ציבור הוא. וקביע ליה מועד, וויבאלד ס'איז דאך א קרבן ציבור, פארוואס א קרבן ציבור, כאטשיג וואס יעדער איינער דארף אליינס ברענגען דעם קרבן, אבער למעשה, גאנץ כלל ישראל ברענגט עס אויפן זעלבע צייט, וקביע ליה מועד, ס'איז דא א צייט אויף דעם צו ברענגען, די ערשטע טאג יום טוב. וואלט איך קען מיינען תדחה טומאה, הייסט עס א קרבן ציבור, און דאס איז אויך דוחה טומאה, און טאמער רוב כלל ישראל זענען טמא, גייט מען יא ברענגען חגיגת חמשה עשר? קא משמע לן ניין אז נישט, כיוון דאית ליה תשלומין כל שבעה, וויבאלד למעשה איז דא א תשלומין כל שבעה, לא דחיא שבת, איז עס דאך נישט דוחה שבת, און מדשבת לא דחיא, לא דחיא טומאה, וויבאלד שבת איז נישט דוחה, איז טומאה איז עס אויך נישט דוחה ווייל דאס איז אנדערש, ס'איז דא אויף דעם א תשלומין. פאר דעם זאגט אונז די משנה, זאלסטו וויסן חמשה, ס'איז דא פינף, איי וועסט מיר צולייגן נאך איינס? ניין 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 ניין, דאס הייסט נישט קיין קרבן ציבור וואס איז דוחה את הטומאה, און וועגן דעם חגיגת חמשה עשר קענסטו נישט מקריב זיין, די אלע אנדערע יא, דאס קענסטו מקריב זיין אפילו בטומאה. פרעגט די גמרא איין מינוט, איך האב נאך א זאך, וניתני נמי שעירי הרגלים, יעדע יום טוב, צו ס'איז געווען שלש רגלים, צו ס'איז געווען ראש השנה, יום כיפור, האט מען געברענגט א שעיר לחטאת. איז דאס איז דאך אויך געווען א קרבן ציבור, מען האט עס אויך געגעסן, לכאורה גייט דאס אויך דערמאנען אין די משנה, פארוואס רעדסטו נישט פון דעם קרבן, דאס איז דאך אויך דוחה את הטומאה. אויף דעם זאגט די גמרא ביסט גערעכט, אבער הא תני ליה זבחי שלמי ציבור, מען האט שוין גערעדט פון א קרבן, מען האט שוין דערמאנט אז א קרבן וואס איז א ציבור'דיגע קרבן איז דוחה ווען די טמא, ווען די עולם איז טמא, איז דאס מיינט מען אויך אין דעם, ווען איך האב געזאגט זבחי שלמי ציבור האב איך נישט געמיינט דווקא צו זאגן דווקא די קרבן איז דוחה, נאר יעדע קרבן וואס איז א קרבן וואס באלאנגט צו די ציבור, און אפילו שפעטער וואלטסטו געמיינט קענסט עס עסן, זאג איך דיר ניין, מקריב זיין יא, און עסן נישט, אבער באמת ביסטו גערעכט, דאס הייסט, די נארמאלע שעיר פון יעדע שלש רגלים, דאס איז אויך אינקלודעד, נאר דו ברענגסט נישט עקסטרע ווייל דאס ליגט שוין אונטער זבחי שלמי ציבור. פרעגט די גמרא אויב אזוי, אי הכי, שעירי ראשי חדשים נמי לא ניתני, וואס עפעס די שעיר של ראש חודש דאס דערמאנסטו מיר יא? דהא תנא זבחי שלמי ציבור, פארוואס לייגסטו דאס נישט אונטער זבחי שלמי ציבור, און דו ביסט מיר געקומען זאגן שעיר ראש חודש דאס איז עקסטרע? וואס איז ער איז עפעס א מחותן וואס אים ברענגסטו עפעס ברענגסטו מיר ספעציעל ארויס רעדן פון אים? זאגט די גמרא איך וועל דיר ענטפערן, אמרת שעירי ראש חדשים איצטריכא ליה, דארט נאר א שפעציעלע חידוש, סלקא דעתך אמינא איך וואלט קען מיינען הא לא כתיב בהו מועד, פון ווי ווייס איך די אלע קרבנות, אזוי ווי די גמרא גייט שוין באלד מסביר זיין, פון ווי ווייס איך אז זיי זענען דוחה את הטומאה, און אפילו טאמער די עולם איז טמא קען איך עס נאך אלץ מקריב זיין, ווייל די תורה זאגט אונז מועד, די תורה זאגט אונז איך האב א צייט פאר דעם, יענע יענע צייט דארפסטו עס מקריב זיין, צו מען איז טמא צו מען איז נישט טמא. איז וואלט איך קען מיינען, ביי ראש חודש שטייט נישט קיין ווארט מועד, איך זעה נישט אז ראש חודש ווערט אנגערופן מועד, אויב אזוי וואלט איך קען מיינען, די שעיר פון ראש חודש איז טאקע נישט דוחה את הטומאה, און טאמער די ציבור איז די טמא אדער די כהנים זענען טמא, קען איך טאקע נישט מקריב זיין דעם קרבן פון ראש חודש, קא משמע לן, קום איך דיר צו זאגן דראש חודש איקרי מועד, אז ראש חודש הייסט יא א מועד, און ווי זעה איך דאס? כדאביי. דאמר אביי אזוי ווי אביי האט געזאגט, תמוז דהאי שתא, תמוז פון די יאר פון די מרגלים, מלויי מליהא, מען האט צוגעלייגט נאך א טאג, מען האט עס געמאכט א מלא'דיגע חודש, דכתיב קרא עלי מועד, מען האט צוגעלייגט א ראש חודש לשבור בחורי. לאמיר עס אביסל בעסער מסביר זיין. אונז ווייסן יעדע חודש האט ניין און צוואנציג און א האלב טעג וואס די לבנה גייט ארום. איז באמת וועגן דעם פארוואס מאך איך איין חודש מלא איין חודש חסר, פשוט פאר די האלבע טאג וואס אונז האבן אייביג. איז די סדר גייט ניסן איז מלא, שפעטער אייר איז חסר, סיוון איז מלא, תמוז איז חסר, און אזוי גייט יעדע חודש איין אזוי איין חודש אזוי צו אויפמאכן פאר דעם האלבן טאג. איז אונז ווייסן, די מרגלים זענען געווען אין ארץ ישראל פאר פערציג טעג, נאכדעם זענען זיי צוריק געקומען צו כלל ישראל און געזאגט פאר כלל ישראל וואס זיי האבן געזען דארטן, און מען ווייסט וואס איז געשען נאכדעם. איז די מרגלים זענען געגאנגען, כ"ט סיוון זענען זיי געגאנגען קיין ארץ ישראל. לאמיר ציילן כ"ט סיוון, איז האבן אזוי, סיוון האבן געזאגט איז א מלא, דאס הייסט האב איך דרייסיג טעג, שפעטער תמוז איז א חסר האב איך נאר 29 טעג, שפעטער קומט אב, איז גייען מיר ציילן פערציג טעג פון כ"ט סיוון, קומט אויס די מרגלים זענען צוריק געקומען קיין ארץ קיין צו די אידן צו די מדבר אויף תשעה באב אליינס, איז אויף תשעה באב נאכמיטאג האבן זיי דערציילט פאר כלל ישראל וואס זיי האבן געזען, און ביינאכט דאס הייסט י' אב האבן די אידן אנגעהויבן צו וויינען, און אויף דעם ווייסן אונז אז דער אייבערשטער האט זיי געזאגט אה דו האסט געמאכט א בכיה של חינם, עס וועט נאך קומען איין טאג וואס דו וועסט גיין וויינען פאר פאר סיבה. אבער לכאורה אונז ווייסן עס האט געדארפט זיין תשעה באב, לפי אונזער חשבון וואלט עס געדארפט זיין י' באב. אויף דעם זאגט ער די פסוק קרא עליהם מועד, דער חודש תמוז איז געווארן א עקסטערע ראש חודש, ס'איז געווארן א מלא, מ'האט צוגעלייגט נאך א טאג, קומט אויס אז יעצט חודש תמוז האט געהאט דרייסיג טעג, קומט אויס ווען זענען כלל ישראל צוריק געקומען, ווען זענען די מרגלים צוריק געקומען צו כלל ישראל, איז דאס געווען יעצט ח' באב, איז ח' באב נאכמיטאג האבן זיי דערציילט פאר כלל ישראל וואס זיי האבן געזען, ביינאכט האבן זיי דערציילט די מעשה פאר כלל ישראל, האבן די כלל ישראל געוויינט, אויף דעם האט דער אייבערשטער געזאגט, אתם בכיתם בכיה של חינם, דו האסט געוויינט א בכיה של חינם, ס'וועט נאך זיין איין טאג וואס דאס וועסטו אלע ריכטיג וויינען, און דאס וועט זיין די טאג פון תשעה באב. איז אויף דעם קומט אויס, אויף דעם זאגט אונז די פסוק, קרא עליהם מועד, כ'האב צוגעלייגט א מועד, כ'האב צוגעלייגט א ראש חודש, לשבור בחורי. איז זאגט די גמרא אזוי, קומט דאך אויס פון דא, ווי שטייען מיר יעצט? שטייען מיר אזוי, אונז ווייסן אז ראש חודש ווערט אנגערופן א מועד, אזוי ווי האבן מיר יעצט געזאגט, עס שטייט אין פסוק קרא עליהם מועד, אבער זאגט די גמרא אזוי, למימרא דכולהו ממועד אתו, דאס הייסט דו ווילסט מיר יעצט זאגן אז די מקור פון ווי ווייס איך אז יעדע זאך וואס שטייט אויף דעם, ווי ווייס איך וועלכע קרבן, קענסטו גיין זאגן אפילו בטומאה קען איך עס מקריב זיין, שטייט די ווארט מועד צו שטייט נישט די ווארט מועד? אויף דעם פרעגט די גמרא, למימרא דכולהו ממועד אתו, דאס הייסט איך לערן עס ארויס פון די ווארט מועד. אויף דעם פרעגט די גמרא מנא הני מילי, פון ווי ווייסטו דאס? ווי ווייסטו, די מינוט דו האסט דעם ווארט מועד, אויף דעם ווייס איך אה, אפילו בטומאה קענסטו עס אויס קענסטו עס אויכעט מקריב זיין. זאגט די גמרא אזוי, דתנו רבנן אונז האבן געלערנט, וידבר משה את מועדי ה', די תורה זאגט אונז אין פרשת אמור, דער אייבערשטער קומט צו משה און ער זאגט אזוי, דבר אל בני ישראל ואמרת אליהם מועדי ה' אשר תקראו אותם מקראי קודש אלה הם מועדי, און ער גייט אדורך פסח, שבועות, ראש השנה, יום כיפור, סוכות, יעדע יום טוב מיט זיינע קרבנות. סוף פון די גאנצע פרשה ענדיגט די פסוק צו, וידבר משה את מועדי ה' אל בני ישראל. לכאו' דארף מען דא פארשטיין, וואס זאגט דער פסוק דא? מה תלמוד לומר? דער אייבערשטער האט אונז געזאגט אז די ער באפוילן פאר משה גיי זאגן פאר כלל ישראל, און וואס זאגט דער סוף פסוק נאכאמאל וידבר משה את מועדי ה' אל בני ישראל, זאגט ער אזוי, לפי שלא למדנו אלא לתמיד ופסח, ווי ווייס איך, ווי זעה איך אז די תורה נוצט דעם ווארט מועדי, וואס איך זעה איז קלאר איז ביי תמיד ופסח שנאמר בהו במועדו, סיי ביי קרבן תמיד סיי ביי קרבן פסח שטייט די ווארט מועד, אזוי ווי מען זעט ביי קרבן תמיד שטייט תשמרו להקריב לי במועדו, ביי פסח שטייט ויעשו בני ישראל את הפסח במועדו, זעה איך די תורה רופט אן סיי ביי תמיד און סיי ביי פסח שטייט די ווארט מועד. לערן איך ארויס פון דעם, במועדו ואפילו בשבת, במועדו ואפילו בטומאה, זאלסטו וויסן סיי צו ס'איז שבת, זיי מקריב א קרבן תמיד, סיי צו ס'איז שבת, זיי מקריב א קרבן פסח, ואפילו בטומאה, די זעלבע זאך איז אויף טומאה אויכעט, זאלסט מקריב זיין די קרבן תמיד, זאלסט מקריב זיין דעם קרבן פסח, טאמער די עולם איז טמא. אבער שאר קרבנות ציבור מנין, ווי ווייס איך אבער יעצט אלע אנדערע קרבנות, ווי ווייס איך ביי זיי אז אויך מען קען עס מקריב זיין בטומאה, ווי שטייט דארטן דעם ווארט מועד? זאגט ער אזוי, שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק, אלה תעשו לה' במועדיכם, פרשת פנחס, ווען ס'שטייט דארטן אויפגעציילט אלע קרבנות מוסף, וואס דאס האט מען שוין פריער געשמועסט באמת האט מען געזאגט ליגט אפשר אונטער די זבחי שלמי ציבור, דארטן שטייט אויך די ווארט אלה תעשו לה' במועדיכם. זעה איך פון דארטן אז ווייטער יעדע קרבן ציבור וואס איז א קרבן מוסף וואס ווערט אויפגעציילט דארט אין פרשת פנחס ווערט אנגערופן מועד. ווייס איך יעצט פאר יעדע קרבן מוסף, יעדע קרבן ציבור, דאס הייסט למשל די אלע שלש רגלים, ראש השנה, יום כיפור, ווייס איך אז איך דארף עס מקריב זיין אפילו בטומאה, ווייל ס'שטייט אלה תעשו לה' במועדיכם. אבער מנין לרבות עומר והקרב עמו, ווי ווייס איך די קרבן עומר מיט דאס וואס מ'האט געברענגט מיט דעם, אדער שתי הלחם והקרב עמם, די שתי הלחם מיט די זבחי שלמי ציבור די שני כבשים, ווי ווייס איך דאס קען איך אויך מקריב זיין בטומאה, דאס שטייט נישט אין פרשת פנחס אויפגעציילט דארטן, ווי זעה איך אז דאס ווערט אויך אנגערופן מועד? תלמוד לומר אויף דעם זאגט דער פסוק ביים סוף פון פרשת אמור, וואס דארטן שטייט טאקע יא קרבן עומר, שטייט טאקע יא שתי הלחם, ענדיגט די פרשה צו וידבר משה את מועדי ה' אל בני ישראל, הכתוב קבע מועד אחד לכולן, תורה זאגט אונז איינמאל די ווארט מועד פאר די גאנץ פרשת אמור, זאלסטו וויסן די אלע קרבנות, ס'איז אלעס דוחה, אפילו ס'איז בטומאה, אפילו ס'איז בשבת, זאלסטו מקריב זיין די קרבן. קומט אויס אז אונז האבן דא אפאר פסוקים, איינס פאר ראש חודש, איינס פאר קרבן תמיד, איינס פאר קרבן פסח, איינס פאר סתם קרבנות ציבור, שפעטער נאך א פסוק פאר די קרבן עומר מיט די שני הלחם. אויף דעם פרעגט די גמרא וכל הני למה לי, איך דארף האבן עפעס פינף פסוקים, אלע זאגן די זעלבע זאך, די תורה זאגט אונז די ווארט מועד פשוט אויסצולערנען זאלסטו וויסן יא מען קען עס מקריב זיין בטומאה, אויף דעם פרעגט די גמרא וכל הני למה לי, וואס דארף איך האבן אזוי אסאך פסוקים? אויף דעם זאגט די גמרא צריכא דאי כתב רחמנא תמיד, איך וועל דיר זאגן אזוי, וואלט נאר געשטאנען ביי קרבן תמיד די ווארט מועד, הוה אמינא תמיד שכן תדיר וחליל. תמיד האט עס א שפעציעלע זאך אין זיך. ערשטנס ס'איז תדיר, ס'איז טאג איין טאג אויס. צו וועלכע טאג זאל נאר זיין פון יאר האט מען געברענגט א קרבן תמיד. וחליל, און די גאנצע זאך גייט אויפן מזבח, די מענטש האט גארנישט געגעסן דערפון. פארשטיי איך עס האט עפעס א חשיבות אין זיך. וועגן דעם, דאס ווערט אנגערופן מועדו. אבער גיין לערנען פון דא אויף א אנדערע קרבן, דאס קען איך נישט טון. אבל פסח, אבער קרבן פסח, וואס דאס איז נישט, ס'איז נישט, ס'איז נישט שטענדיג, ס'איז נישט יעדן טאג, ס'איז נישט אז מ'לייגט די גאנצע זאך אין מזבח ווייל מ'עסט עס דאך, וואלט איך געמיינט לא, דאס איז נישט דא קיין חיוב, אז די עולם איז טמא, אז ס'איז שבת קען איך עס נישט מקריב זיין, קא משמע לן ניין דאס אויכעט, פסח אויכעט. ווייס איך יעצט סיי פאר קרבן תמיד, סיי פאר קרבן פסח. איי מאך פארקערט, ואי כתב רחמנא פסח, שרייב נאר פסח זאג איך דיר ניין, פארוואס ווייל פסח שהוא ענוש כרת, ווייטער פסח האט א חשיבות אין זיך, ס'איז עונשו כרת, אז דו גייסט נישט ברענגען די קרבן פסח באקומסטו כרת, אבל תמיד דאינו עונשו כרת, וואס דארט באקומסטו נישט קיין כרת, אימא לא וואלט איך געמיינט אקעי דארט נישט דא דעם דין, קא משמע לן, סיי קרבן תמיד, סיי קרבן פסח זאלסטו וויסן, במועדו, אפילו בטומאה, אפילו שבת זאלסטו עס גיין מקריב זיין. יעצט לערן פון דארט אויף אלע אנדערע קרבנות, זאגט די גמרא ניין. ואי כתב רחמנא הני תרתי וואלט נאר געשטאנען ביי תמיד און פסח, הוה אמינא, הני הוא יש בהן צד חמור, דארטן איז דא עפעס א צד חמור, תמיד אזוי ווי מ'האט יעצט געשמועסט תדיר וחליל, פסח שהוא ענוש כרת, אבל שאר קרבנות ציבור אימא לא, וואלט איך געמיינט אה, דארטן נישט דא דעם היתר, דארטן קען איך נישט זאגן מ'קען עס מקריב זיין בטומאה. כתב רחמנא שרייבט אונז די תורה אלה תעשו לה' במועדיכם, דאס אויך ווערט אנגערופן מועד, דאס זאלסטו אויך מקריב זיין אפילו די ציבור אדער די כהנים זענען טמא. יעצט ואי כתב רחמנא אלה תעשו לה' במועדיכם, דאס וואלט זייער גוט געווען פאר די קרבן המוסף, פאר די קרבנות ציבור וואס מען ברענגט שלש רגלים, ראש השנה, יום כיפור, אבער וואס איז מיטן קרבן עומר? וואס מיט די שתי הלחם וואס זיי ווערן דאך נישט אויפגעציילט אין פרשת פנחס? הוה אמינא, שאר קרבנות ציבור הבאין לכפר, וואלט איך געמיינט יא, דו ווייסט פרשת פנחס די אלע קרבנות דארטן קומען לכפר, קומען צו מכפר זיין פאר א געוויסע זאך, וועגן דעם זאלסטו עס אייביג ברענגען. אבל עומר ושתי הלחם, דאין באין לכפר, ס'קומט נישט צו מכפר זיין, אלא להתיר בעלמא נינהו, ס'איז נאר צו מתיר זיין, אזוי האט מען שוין פריער געזאגט, קרבן עומר, אז די אידן זאלן קענען פריוואט עסן פון די נייע תבואה, שתי הלחם, כדי מ'זאל קענען מקריב זיין פון די נייע תבואה, אבער ס'איז נישט קיין קרבן וואס קומט לכפר אויף עפעס, לא, וואלט איך געזאגט דארטן, ווארט נאך א טאג, גיי נישט מקריב זיין טאמער די ציבור די כהנים זענען טמא, קענסטו ווארטן. אויב אזוי וואלט איך געמיינט דארטן נישט דא דעם דין פון מועדו, קא משמע לן ניין ביי זיי אויכעט. איי ואי כתב רחמנא עומר ושתי הלחם לחודייהו, יעצט זאג מיר, ווייסט וואס, פארקערט, שרייב נאר קרבן עומר, שרייב נאר שתי הלחם, און פון דארטן ווייס איך אויף אלע אנדערע קרבנות, זאג איך דיר ניין. ווייל ואי כתב רחמנא עומר ושתי הלחם לחודייהו, הוה אמינא אדרבה עומר ושתי הלחם דאלימי, זיי זענען עפעס גאר שטארק, דבאין להתיר וואס זיי קומען אפילו מתיר צו זיין א צווייטע זאך, אבל הנך לא, אלע אנדערע קרבנות קומט דאך נישט מתיר צו זיין עפעס א געוויסע זאך, אויב אזוי וואלט איך געמיינט דארט נישט דא די דין פון מועדו, קענסט נישט ברענגען אויף שבת, קענסט נישט ברענגען אויף טומאה, קא משמע לן, זאגט די תורה אונז פינף מאל מועדו, כ'האב א מועדו ביי ראש חודש, איך האב א מועדו ביי תמיד, כ'האב א מועדו ביי פסח, כ'האב א מועדו ביי קרבנות ציבור, און כ'האב א מועדו ביי קרבן עומר מיט שתי הלחם צו זאגן, יעדע זאך פון די זאכן רוף איך מועדו זאלסטו וויסן, ס'איז דוחה שבת, זאלסטו וויסן אפילו די ציבור, אפילו די כהנים זענען טמא, זאלסט נאכאלץ מקריב זיין דעם קרבן. איינציגע זאך וואס איז געבליבן וואס די גמרא דערמאנט נישט, וואס מיט שטיי מיט לחם הפנים, פארוואס שטייט דארט און וואס קען איך טון אויף שבת אויך, אויף דעם איז דא א שפעציעלע פסוק, די פסוק זאגט אונז, ונתתה על השלחן לחם הפנים מלפני תמיד, די תורה זאגט אונז קלאר עס זאל זיין תמיד, טאג איין טאג אויס, זאלסטו יעדע שבת נישט קיין חילוק וואס די מצב איז, וויבאלד די תורה זאגט מיר קלאר פארשטייט זיך דארף איך עס קענען מאכן אפילו די ציבור איז בטומאה.